Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rasuul dara fey bada barakin kiinnan kicissaani katataanayta Dalil Ceeto bukuyu. Yalli salaamattan nik siim madday innaha deesas dhecsitta wana arxiba ka hinnannaha. Kullu cataargini deesas nam caalamal takimiltisaku eddi yabnama. Ottan ficmattan bawra xaagdi ottan igla. Naharak ottan ka kiyana maxay, tamri manka dhisime, mana dhisime, maxa hadafa dhisime, arxuku. To agardi yabnama cusbi kaadu, malxun tamri hay to dafena kaadu Ingilizi teki ottan kaadu, to dafena kaadu walala. Inki nilu katabi macna saku, akil yollu kugetin tam Saciid Gudda Saciidi. Assalaamu calaykum Saciidu. Wa calaykum salaam wa raxmat. Akbu kaadu Yusuf Axmed kaadu yollu kanihi Saciidu tawa tasaku, deesas kaadu arxibanna deesas wanihi. Tasaku deesas nam ottan ka innahay. Ottan fiiruk kanama ottan ne barse Saciidu. Wasa maxa dhisime maray, makna baro yakin, harak magdi dhisimani, tamarak hadaf maxay? Yay walla Mansuur hu micissiri. Naharaka ottan ka kiyana maxay yan micissiri tukahteki. Egla. Engeleh yan maray, atu ficma ka dhisintannaha dhisimeh yan maray. Ingiliz nato yan makale. Nato migaali Ingiliz afatay, Faransi afata, ottana Organisation de l'Atlantique du Nord, Traité de l'Atlantique du Nord migaali Faransi afatay. To wacdina naharaka kah dhisimeni maxay yan mihtiha tugahteki. Wohku nahara taarik wagga haynana wacdi, tu macnatu sabab malih matakka. Sabab malih matakka, egla kah dhisana mat kah yemetenimi. Rasul wo wacdi addunya bagulu maggo cebitte tekkehi, naharak xarb al-caalam, nahar si xarb al-caalam yekkehi. Atu sinamaka ila 20 milyon hinnahtanimi, addunya dagom hinnam 20 milyon hinnahtanimi dirabte. Lakat xiggilli nammaytu xarb al-caalam yekke, ila 60 milyon hinnahtanimi binadamak dirabtehi. To wacdina tuh maxa tekke inneki, atu sabab maggo hummayi, yay tayseh tanbaroyu quwwat lehtani, bolaysittah tanbaro warartam sugte, num faddehemi macnatu habbaystak sugehi, toh tekkehta wacdi, xarb al-caalam, nammaytu xarb al-caalam gaba kalla heha wacdina, Erobbaka tamanke namma baro tikkenihi, tabna baro Erobbay, tamanke tihi Amerika deha yaysay, tamanke namma Kanada deha yaysay, tamanke namma baro Engellite hittemi, macna a ceb annahtanimi, macnatu kosi tuhu, ken baroktenay quwwat lehtani baroktena kenik wararteki maxabnu arxuku, xalliktena amana mat yemetenihi wo xalli maxtiyay nengelek maxali. Nek baroktena degeniki, macnatuhu tu tinan faddintan arxuku. Yengele yekken. Hawissa. Tamanke namma barok baroktenat bodeniki, wo tamanke namma yatinki bodenimi, tiya halo waqsugen article 5, to tiya yasxasehi. To wacdina naharaka tamanke namma yakok dhisimen. To wacdina wo tamanke namma ya, iya iddo kostanamay kak meystak sugenimi iya itteki, Union Soviétique migacluk sutte away Rusia al aadhigennoy, digille away maxay Rusia al aadhigennommey, Union Soviétique hunun gidde takkehtan barok sugte. Jarmanay kaadu wo xarb al-caalam, nammaytu xarb al-caalamaka naharat sugtehtani kaadu, meystak sugenihi, tamam namma baroh meysi naharak bohyu, egla dhisana mat kah yemetenim. Hitler macna mangom, Jarman. Hitler. Hitler ila Jarmanak maxa meystak sugeni itteki, Jarmana ak abbas sugeh yannumu Hitler liyadigeni 6 milyon hinumu seleh yannumu. Union Soviétique abba hosaku Stalin migacluk sugeh yannumu, dubuk naharsi xarb al-caalamala, sinamak rabteh gide isi marak dubuk seleh yannumu. Naharsi xarb al-caalamala way waggaha wacdi ila 20 milyon taarik mari rabteh iya. To wacdi usuku isi marak dubuk 20 milyon seleh yannum kinnuku. Annah Stalin, annah yannumu, uk maxa bennu, annah yannumu beera ne warare kaatikkeki, xalliktena banan faddinta, dubuk inki baroteneki, inkinumu, dubuk aban maley, nengelek maxale haya. Nengele candene segelleki, macnatu foxa fanaha, tukat gara sunudnaha hiyanami tiya. Kadege Saciidu, to kana Yusuf tawaya, Usman waxtaway, Ingiliz, abin makkale dafena, ma tawaya dafena yani. To dafena darkad maxa xagid. Ye, Saciid kayinaha, Saciid kada tiyabe, taarikh tiyabe suge. Anu illa xabo dagi xagid ka kiyabiyu, suge tiyabeki. 70 sanat lunu hoy. Ta adi so dhisintemihi, 70 sanat lunu. Akadama. Caalamana hayd watekke musugna dawlat wo Engellitehi. Kushiti, ma Kushit no na ittalku. Maxay rabiyek, ceebiyek ki. Asa kuwak mangonit celta. Yey, gaxin. Wacdi awta kaddaf may, tu malxina taban elle, keen elle gaxayani kile Adis Sodu, awa yey hay, awa maxaytani, wo waqti. Namma hay tu xarb al-caalam kee cini sugeni, caalam itta baysi sugi, ekonomi bayti, maggu ba Europa, Faransa, asa Paris, tableni keni, Faransa, maggun bayti sugti, sina karabten cundam hinnay, Sovieti keen, biden bade Rusia keni, sinan rabak sarra macnatu. Sugti xaylay raba. Awaya malxina tabani sanatal maxatak keetiki, maxay Sovietik tiddigille, komunizmi tiddigille. Tuwacdi fikiren fadintahay. Yamaatuwa waqtihi, adu wada tafikire, adu wada malisa, yamaatuwa waqtihi, maxatani, Adiso maxan ficili iyanantan. Nahar saddaha, wo Trump maxa nahara keme tuwacdi yeh yenemi, aysa utu am tammal yeh yesu yamakkali. Faransa bakadu iye, wo tanimi, wo fikrata dalisamahay. Nunku la wo foyah il caalam hinnami, disot yamanam fadinta waqtili. Asaku Adiso sugaxtiki, Europa wagarihtaniki, Adiso sugti macnatu, utan tanimi. NATO, away, NATO buku Ethiopia kiret lantani, NATO, Ingiriza fata, NATO kena, nanu utan kakina. Wacdi wagari, dibuk asaku, maxa, dibuk Europa hinnayi, ila Afghanistan, nahar sadda Afghanistan. Asu nu tu Europa kee cini musuginu. Afghanistan gadini, Afghanistan kad maxa badu, wagarisanan gabbatini, wo udi mebixinamni. Inki way, tuwacdi, yamaatuwa asaku Amerika hay, fikrad kurise. Utan miraxisa miya yanan fadinta. Utan miraxisa, Adiso miraxisa ma asaku maggunu. Amagu keme gen kad. Usba dawlat, wo Sovietiki tiddigilli dawlat waddi xulti, Polon wo. Tu badu waddi xulti. Sinama bada cabeti badu danki. Tu badu danki, xurriyat sagla taban keti, xurriyat geti badu waddi xulti. Tuwacdi asaku hay, ama utan miraxisa miya, utan miraxisa Amerika. Amerika maxa tabliya. Dumay, inki caduwi duksukti. As-Sovietik yaggileni faddi maqsu, komunizm yaggileni faddi. Asaku malxina tabani sanat jila kala. Beera yansaku, ni adigu takku aytani yahay. Yan fikrat yan tab. Kays caduwina gaba kale hinni Adiso baysna makaha. Ye, Adiso baysana may, matakka. Matakka. Kadu takkem kidenu marge. Tamma fadu tan kadu. Amerika gurele, istable badule, edda maten fadaqsu. Aw caduwi table badule. Tuhu Obama di abe sugehi, Pacific leka bu tarre mittimeti. Tu Pacific na wacdi Shina leka bu hay. Asaku ka qamisana Shina, Europa kala, na Amerika kala. C'est pas, u Rusia hinna. Tu wacdi, cusba saku daffena, wo yabka gade wokki, asaku cusub London tekki tan daffena, la macnatu, tu heddi yabak sugeni. Ye, tawaytani maxay, caduwini ki yay, Islamist xagida kabuktani, kabuk Shina tani, Shina maxay dadalta, si siyasali, kinni himmi, Amerika umma miraxisan fadda. Asaku Shina kad kadda badu, baxar taban ke sagala kudir komunizm ke kapitalizm inki tasgalli. Malu yeni kannay, silaxa yeni kannay, askara kale cundam hinnay, tu gada ka Amerika, beera yan taban Amerika hantera budeni ki bodu ayta, tu kaqtama tu aytan ta kabu Pacific leka bu hiyanam ita. Tu Europa ke, laba Europa, nek marili, Amerika marili, gobun tabli. Gobu hay. Anu utan fi makabe hiti Amerika nek ma katri yan mesi. Katri yan mesi, tani ko huddi abaqsiyona usbisa. Bi Amerika anna ke maxabta kad maxa, usun inki burudi, inki ketelonu, usle inki ketelonu. Inki ketelonu, hawa yeli warsana kadu Islamist xaddul kadu, macna caduwikin kim katiki, caduwinki ke waqtat xulta. Gobu kode. Gobi. Ye tawa ya xay. Dini le angaleni, caada le angaleni. Ramadi tahlun kadu. Kadda bokit kuksuga, usle ku kadxe go. Awa naharak disimi ba taban kena ma barukin. Ina. Taban kena ma, akuk disimi. Maxay Europa magok sugtemay. Wo taban kena may maxay. Egla musuginay. Egla musuginay. Tu taban kena may maxay maggo taban kena men wacdi. Sih Bani Israil magida akuk sugte, masalan ay. Taban kena ma, taban kena may akuk sugte. Taban kena may. Ahad sirri ma yana rxim farmana. Sirri. Maxay, Cafar taban kena may xakki kahbi tam uri, maana may. Taban kena may atta. Taban kena may tutan. Fikrata kadde wallahi. Bari taban kena may xakki, lucu taban kena may takki. Masha Allah. Cafar aggada benu maxti ayi. Bar taban kena may ala. Tawi bandira di sura. Tu taban kena may at fadeni. Tu macnatu bar ke lucu kure wacdi may mo. Taban kena may at tutani hi, usun nahara kahdisimeni, atu macnatu addala, kasli mari kenuk sugehi. Wo qadad kah heenimi, awa imxaa ilaa 29 yakkenih ilaa 30 baana fadanaah hay. Sirriddeni yutcelta taman kee namme yatay. Awa ilaa 29. 29 ye 37 geceli, Montenegro. Akkale 37. 19 kok sugeni. Tonal gadak sugeni. Tonal gadak sugeni. Awa ya wo uttan desut macnaha, boolasitnani baaruyu macnaha, ina akka baaru suluk taamu tam, akkalnani ya uttanat gaxta, wo uttan baaru gaxta kuti macnaha, wo usun haysan ya madcaak makka cuku, xarbit tiki kaatiki. Ittarraba bas. Ittarraba. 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 Tawa ya hay. Muslimiinik qajjibik tani inki baaru detan. Turkiya. Turkiya detan. Fa Turkiya tani hi tawa Turkiya kaadu tani hi maha Erdogan kaadu yaabih sa kaadu Faransa habba kaadu qangara yi tawa a uttan xagdihi mangum Uruba ki hina Amerika ki rafta yanan tan kaadu. Xaddulu Amerika maggo gaba, macnatuhu wo eegala kinnuku, kulli baado sanatal taheegidele maaluku. Ken economy gedaka, kulli baado cotisation yahen. Toh inki ka yahenimi qaskara. Awa yotton itteki, tengeleh tan doolat itteki nimihi, elli angaleni usunu maggom tiyak elli aninimi, qande xadd macnaa. Keneki qande lak qut yaabenik awa ilaa 9 milyar takke hiya. Qaalam leni tahtan qande daleh tallak quku, 50% dubuku, boolul 50 dubuku, uttan qande lak qu takke hiya. Tuucadi woh inki hannaken macnatuhu. Maali faddima, tu aboonuhu maali faddima yaadigeeni, woh yaadigeeni ksa macnatuhu. Yaba lunan adu kaadu kaddamesan sulta kaadu. Ye, Islamist ma itutani, atu Amerika awa Yusuf ka hadok sugennaha, dumay naharaka xalli mablo xaddol gunnusak suge, utto. Wo mablo lefferreha wacdina, koosit qande xaddol wacdina, nammaytuhu qande xaddo tamatuk sugen. Awa i Amerika ken miraaxisahatani, maali xaddol ken miraaxisaha, tiya xaddol ken miraaxisahay, is cebedda binnanih baado, lakala hawihi gedana ma keniltan. Macnatu, madcaahi talligen xaagidi woh inkina. Ya Turkiya kaadu maxaa nik callatani Faransawi kaadu maxaa kaadu, nikki Faransawi kaadu micnuhu kaadu Faransawi bakke Turkiya habba. Ye italliwana Suriya xaagdakkali. Yana ma, ye Suriya kinnuku hay, inki Suriya geddammi. To ina Turkiya naharsaddaha. Awa ise dal xusge ittarrabahi. Ittarraba yana dibuku ceebi, wacdi ittarraba nam hinna. Silax, aw tomaxa, inki silax daamintana may. Inki hadaf lunumu, hadaf liyangale mari, kulli mi liyangale, maal liyangale, siyasa liyangale, naam, aduwi liyangale kaadu. To wacdi qusubi, wo Erdogana silax daamiti. Atayarre doobisan silax daami, Rusiya ka daami. Naharsadda amukkaqah. Ma takka yana to, innal tikki. Ye, nen otton Turkiya nelli taniki. Widir wo baaduk, nik aduwi tan baaduk, silax innal daamitina. Iya namtani, nammak Suriyal kaadu ittawana. Suriyal, Erdogan kaadu Rusiya, Putin adat ka xintabli. To gedaka, namanum italliwa iti wo Erdogan yaba keni, aga wo ka Faransa yaba keni, inki way maxa illa xabo kurtama hay. American hay. American maxa Trump kaadu usuk wo yemihi, maxa ye, macna le yaba yabi. Europa ye uttana ka mutxaagaktani. Iddi kaddi kaddi Faransawi, President Macron foxali, maxay. Mutxaagaktani sini. America na quwwat le, xayl le. Na kooshte le, ber dibu kooshta, kooshte le. Lakin utton ilcaanah, utton ta aminan mit yabanam. Tukaxtiki. Arak sini. Ya Faransa bara yangara macna, yangara. Uttan baytami fadwayti ya fikrin mihi macna. Ka yawo, ye, numma kok, numma kok. Bayti fim fada, ye. Bayti fada, ye. Daggima. Daggima. Numma kok. Tedda numma xaalatana hiya numma. Ye, numma kin. Erdogan yangara macnaha, abihinimi, madcaltan mihinna. Maxay tabli. Suriya harubihna askar. Hina, kena berbele harube. Fi cimal, malaba hekal. Malaba hekal, ay. Trump kaadu yacay askar kaadu. Wo malaba hekal yacay. Ta Erdogan ba hinimi macnaha Rusiyat ha hini an calaaqada xulta ma ke misma. An biyaro tanak ma baceli yan mis kaadu. Yeh, 100 malyun takke tan. Rusiya ina Turkiya 100 malyun takke. Kaadu 50 kena ma ila takke. Ye tani, ye Islam baado kene di san kene hay. Bel, wala aduwi Islam ke ma, yemeti, Muslimin baado ke meti ki macnatu. Adat, kulli mar lonu fadinta adat. To adi, Turkiya kaddan kene data, Turkiya kaadu antere dimli, aw tanak tawcimiti. Antere tetik matana, inki ha siyasa hay. Dogo waqti siyasa. Der siyasa ki, dogo waqti siyasa. Dee waqti. Putin caagit, Putin gade leh, laakin Turkiya, Erdogan kaadu gade leh. Laakin Turkiya dawlata teetik anteere deetani kullin teetik deetanimi, tana le ractam. Duma cadu burak tabcisaaku, Jarman carat gacti gosaaku, teeti teke yaali geni. Arsa xarb al-caalam laha. Macnaatu Jarman ki Turkiya ita dheek sugti. Asxaaba sugin. 3 milyon, 3 milyon kilometer kaare akub sugti baadu, 300,000 kilometer kaare gaxisi ken teeti ken. Maxay naha arsa xarb al-caalam kadda xasaara btay. Turkiya hin. Empire Ottoman xuksin. Dawla Cusmaaniya gire, Ottoman dile. Teke laba taariha. Hay, yo, ita way yeni hay. Ita way baysa hinna hay. Table hinna. Laakin silax tiyatan wo Suuriya kinnihi may kok racsa. S-400 yana hiya silax. As-silax naha arsadda Turkiya, taarri Turkiya caskari sara wagga diris wagga ta kinkina todi. Lonum. Abaadu solidarité wacdi. Dibuku, wo ceebisaaku ita catennu yanam hinna. Silax ita kadamana fadentan. NATO American silax damtana fadentan. Ye commerce. Ye. Numoko. Wacdi naha arsadda Putin kadami hay. To kadda kadda mukacate kentu. To angartoti. Ya kaadu agardana xubbisana wacdi kusa asmar yama axak sarruh Rusiya. Uttanat mangalli, yani kusa yan kaadu. Yagala ka haddisen tatmeys. Wacdi uttan maxa garsi fooxa aalele tetimay. Ka haddisenim hunu nuk tatmeys tekke. Wo kaqmeystan baadu kenit tengelek. Yasa Furaat gaba kale, Soviet gaba kalti, hakan gaba kalti, haka xarbin, haka caduwenim sabatala. Xag dili garak. Ka wayan makadu, wo Jarman xuduud ka buku, macnaha mangu baaro tangale, mangu baaro tangale. Ele baaro lesma ke lusin tamala. Wo Rusiya. Teeti dayo. Darafatan baaronki. Wo tan gata wacdi. Wo ta Rusiya fana garak gednam xiltatnigi. Biran sa ko Rusiya kada wo tanat mangalli yani. Ye, ye, tetrarana macnaatu, akki takke birar. Maxata Yusuf? Ye, ana adximi, kadda yabay, taarix yabneki. Wo Rusiya uttano tangale yana, angale le yana may madi. Haway malxina tabani sanat le ko hadis. Stalin kini uttano xulin nu yana mal xusi. Laakin ka hadisen Xasan kayenna, Saciid kayenna ha. Dibuk Rusiya meysi. To wacdi hay, maxa le yangel, inki mara. Cadu buday. Inki diini lonu. Inki cahdi lonu. Inki nabsi dagana. Inki darri taliya mara. Imay maxay wo siyaasa hadaf ken namma kel ken hesu. Away wo Rusiya, maxay Rusiya, communism idigile Soviet migacteti kalini, hadaf kaadu tibidile, maxatta, asak nunu capitalist fan yufkunu nusun. Putin capitalist inta bari. To wacdi, aysa maxal naame yanan tanahay. Maxal naame, diinine kinkittu, akam inkittu, kulli minkittu, tikiyene kinkittu ku, ne taysame maxayan. Ne taysami, to wacdi, der xagidu koda, hawa mice bati yabti. Der yab, Stalin inki sinanka, uka qamestaqsu lubakayi. Sinim inki caalam inki qamestaqsu. Dayose, usun kena xinen. Anu maddat niggexek maxakkiliyan. Asa kuwa sugtih alliance away macnaat wo uttonot cusubihe, wo uttona data. Inkihiya mumri, musugin nunu miyahay. May ita dayuweni sugin. Ay laxbuha Ukraine xagid ken. Wo kudiruda, wo diso salta ita alla kura, inki kabuk ita kergeceni miti metinimi. Angeli kalmara ana, Asia fayaf kuni, sinim inki maxay abetu, nimri yadigin fadintama. America ki axayli. Tawaya, eliyaf kuni kabule. Asia. Way kadu ay nuni xaddul wagan, diini xaddul wagan adi, akhir zaman la yoga dayo mala. Ebi, kuraski muslimiin inki xiremi kadu tetanen table. Ina. Amara inki diin lehi, yangil lehi macnaha. Away karosunaha, Islamisti, jihadisti, Al-Qaida, Shabab, ya kot kakan xagidinki. Waqti kate ki beran sa ku muslimiin kuras ceebi kamatom. Away fasinalem muslimiin ke kuras ceebi kalaha. Muslimiin ke garsi diini ceebi. Tamana ma angara, damma gom sinama falay. Ta Islami ke, ta Islami kar xuku kulli kel macnaha. Umana garsinani mara humig cabanan tabli. Axag biso gara gara kate ki Arusiya aw tan tan gara tan saku. Axarig wufu xamay ba heli yani tuma bul. Ye takku bihtahalak. Tanimi way. Tanimi, afaba may tanimi. Awe asaku, asak, tawa yaqti. Awe akhir zaman tawadi angara, macani sana fadinta. Akhir zaman yan saku yan. Awe 1300 bukat wagiteki, bukat 1600, yakhrin bukat. O saku akhir zaman. Awe ihe, akhir zaman yakwa numme adiya. Tok maxatani, nanu, illi kusacisnani nikili hay. Asia. Ay Islamist tekeki, yani ḥarb yani bas. Imma len keni. Daesh lem iyyah. Al-Qaida lem iyyah yanam fadinta. Ayin ki digiri tani. Ye digiri. Lakin Shina tanku kada. Sinan tohka. Shina, Amerika, Obama caddu isi. Obama caddu isi. Shina ḥali. Ya isi bergeri me taban ḥarb yan kadu. Ye. Dabbabat ki gira ḥarb. Subhanallah, ajib tani. Ye, cilmi tatreh. Wallah, ye kadde wallah. Sa aw kinna wo aram farru bana askar tan kadu. Ki amba hisa kunna. Oto ina Trump sahiha kina makal. Alsai kulli keli. Kadu. Kadu wonnah belonu yutahita. Ya Shinah akrubtena maxay tubbe amba hisa ku. Shinah baro ka akrubtena. Usun kin taban. Ye, away Mansur wa qala ustennaha. Maxay mawduuc ku mawduuc hinna may. Tu akhir zaman tafkunemi. Intih tambullet ya asaku. Away takkehtanimi, caalam laway takkehtanimi, kihi anna takkem hinnayi. Laḥboh makaanu akke kal ractam hinna, laḥbohoyi. Yalli ḥaagid wonnah fanaha, yay fukkuna yut xiltaway. Imma tuka hittannaha, Rusiya akke tengelli itteki, toysa ḥarb al-caalamayi cambalana diini ḥarbi akke lekkalaha. Gersi ḥarbi usun itta tabakeneni fanaha, kul suwa yut maxiltaliya. Tuwacdinay, kulli minki ḥisaabat ali. Ḥisaabat. Away masalan away muslimin ḥarbi nahara kay muslimin baado ke muslimin baado itta lihtamem gabbateni amri gabbati wayyihem bay. Baxra taman ketihi maxatekki. Baxra taman ketihi Iran ke Irak tomi. Ittal keneheni milyon, makina milyoninu sel itta eti muslimini. La ilaha illallah ya maray. Makina milyoninu baxra taman ketihi. 8 sanat iddah ya tuwacdi magday. 90 ketihi. Saddamat cebaben. Sel lihin. Kadu 8 sanat. Kadu 8 sanat iddah ya isay nammal fi ketihi. World Trade Center may sababa wokki hayyeheni Afghanistan wararreheni muslimin il gababeyyen. Kadu 10 iddah isay nammal fi ke 10 ketihi faranto Araba may tutimeti. Muslimin baaduranki sa uri hamme ana ma eddetani mu ḥarb. Ka wokti ḥanta wokti dhaci. Haraj, yalli Rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Rabi ama geley. Maggom, maggom muslimini. Wadarinnaha ambadele. Tohma sa kulkaki wacdi sahaba. Laḥboh waqti dayo wacdi. Ataban tabanatahay. Baxra taman ketihi Iran ke Irakanni. 90 ketihi Saddamat cebabeni. Nammal fi ketihi Amerika tabeni, Afghanistan tabti. Nammal fi ke 10 ketihi. 30 sanat. Ogita way. Nammal fi ke 20 ketihi yalli umanen raisa muhim. 20 umanen raisa to ya nahnan kusala. Uttan ficmatin tan baras kin fanatini yan sitingi manaha. Wo bar inki bar ḥarbi ke kateki wo bar inki ḥisabaha manaha itta hawsana. Ta inki ka misin haraka. Suktetin tamme isa suti. Asa ku kadu beren sa ku adu ya kem takki yan makadu. Uri huwa gira kada mago kema germi ḥaagidi awa tanami. Man ḥata min sanat keni yofi to yusu gar sunna Ingilizi tekkitan dafan kadu. Mangom talleni ab o igira baytami farwayti. Abini wasa darra akitan manaha. Malay mari kabuk mala baha kadu mala keni kita waytim ḥiraka. Ay tawa kahin ḥiram kadu. Aw tan ḥaagid naga digga hana gide kumersi wadu kulli wadu manaha. Trump yi angara ki Faransa bay angara. Tekeki manaha tawa kahin ḥirama. Nagay bar digga hana fadinta yani xiltaway. Tawa ya khay laḥbuhu, wanik laḥbat mikitna way tukutu mabluhu saydu. Haraka siru kula heki. Tan tintan ficma, utan tintan ficma, hina tan ficma manaha. Away Afrika hegratani. Hina Uruba hegratani. Hina muslimi wadul. Tan tan ficma hana ma. Ma yakin kutxiltan. Muslimin baadulu maxay dumaka ittixaadan maya yalli Rasul nelli farrimeh tantiyayi uri huwaytin tatan. Itta giyana ma. Firuk muslimin way milyar ke magde takki. Milyar ke kono bolih milyonu kamu takki. Caalam ḥaddon. Muslimin tukinki numut boodana ma away dagarak inki dagar kok biyakiteki. Dagar inki kok hinigya. Tonnah gaḥayyanami hamri dumaka 1400 sana tagan harat lelle. Yalli Rasul eddi abi habi. Way tintan toti hay. Itta geewanama. Ahinki ken nekak. Ahinki kadu nekak tabbedemi itta geewayti. Takku tah macnatuha muslimin baadoda ka inki hakki wayta wayi. Maggo baadoda annah tane gila bada haysitti ehi. Sar iyat ko ustelonu haya. Kadeba. Sicid kadeba ya bihi. Asaku tacbik tanimi. Sinan fikra sinnehin lemi. Muslimiin sinaa magaḥ tanum mat yaabeniki, edde abbanum uttum ḥaagiteki maqnaatu. Annah tandisu sinam ma taffar bas. Laakin awway tandintu luhay. Maxay murutum ke kunu kullu cidde abahay. America maxay Nations Unies ma tubahini. Wo saaki hamritanim. Wo cayb liyesi mara asaaku caalam taxkumi. Nammahay tu xarb al-caalam la 39 murutum kesa. Wo mara ayne inki taxkumi. Dawlatin fadam mara yaxini, fadam mara kalana, awway Carab bado ki Muslimiin bado teki. Usun xurriyat ka yaxi mara inki tanimi. Dawlat keni kiten kaadu wo cadu buday, wo saako amr haysiti. Ye. Hay, abbuti kaadu ken haysitan keni. Wo kodiri hay sheekhu wo hadxini. Ye, uttum asaaku Muslimiin wo xaylamali. Maxay, kala kamri meti ki mari. Table hinna, cusba silayti meti. Akanti meti ki mari. Awway dihi baka, aydu bala, migac itehe, eddehe kala maqnaatu. Carab bado de, inki xurriyat, inki xurriyat beyta, ankik beyta. Ni horku geddam fadinta. Ni horku sharti saxiitam fadinta. Hinna. Madca hinitan. Ye, haystin. Naxnu numma xurriyat men. Asaaku caalam la. Numma xurriyat lemiye. America ke, numma digeni. Wadi, cadu mur uttum dise yamri, maqna, uttum kaddah, kaddam mice, dibuk Europa hinni, neh kaadu mice. Maqnaatu amri xayla lemi, neh lemi, nunu kabu gada markinnuku, maqna, nunu ken way macla lammi, maqna. Ye, tu wadi maxay, xayla iggileni, Sovietik iggileni, usuna Sovietik aggilewana malkaad, Sovietik nefana ma tuktini. Table hinna, kidu timete sugti maxay. Ethiopia sugti, Somalia sugeni, Yaman disid keni sugti. Table hinna, adrafinki keni sugti. Hinna, Angola keni, migi darabte sinan tembede sugti. Komunisti balak saraba hembeli. Tu wadi, tu xaagidi hay tamar yiggileheni, wo mar yiggileheni mihi, wagrin caalamal. Hinna. Caalamal wagrin asaaku, tanim ekonomi calayli kala, silax calayli matan. Uttum mice mi hadxe. Ema gadak uttan caalam wagrihi. Kaddan dicti hadxe. Wo usun sinni fanat haystin, difaac kalaha, tikki mi tu yanficni. Neh kaddan dicti. Neh kaddan dicti. Gaddege Yusuf, ya gaddege Saciidu, kaadu to kanay, abaqsitini des jais tabani, tasaaku da abaqsitini, uttan xaagdi sugti, ad caluk nan kasin gaddege, ger kalidin ka kasun wurfan mukracay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.